Halló, Ég heiti Elsa ég heiti Jonni. og við erum sögukastið. Wúp, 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 wúp. Er þetta komið á sér? Ok, ég skil. Ég hætti með múha. Þetta því að það ekki lengur spooky month. Ok, ætlastu þú að fara að koma með hó, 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 hó? Ja, það kemur í desember. Nei, ég skil, ok. Já, Ekki mál. það ósnemt fyrir þetta en þú. Sama hvað IKEA segir, ok? Já, IKEA er náttúrulega bara sko mörgum mánuðum undan Já, öllum. það örugglega komið í júlí eða eitthvað geitin, eða ekki? Nei, kom hún ekki í september? Já, kom ógislega snemma. Seinasta lagi október, sko. Já, þá er það alveg í byrjun. Já. En ég er samt svona á þeim stað núna að ég gæti farið að hlusta á jólalag. Please ekki. Ekki alveg strax. Nei, ég held ég muni ekki gera strax, en svona ef það kemur á, þá skipa ég það ekki. Já, ég skilji. Sko, vandamáli fyrir mig akkurat núna er í vinnunni að á hæðinni fyrir ofan, það er tónlistaskóli Óguð. og það er greinilega verið að æfa fyrir eitthvað jólatónleika út af því að maður heyrir mjög reglulega jólalög vera að spila á píanó eitthvað. Ok, þá þú skára en blokkflauta. Sem betur fyrir er ekki blokkflauta. Við fáum nóg af því heima hjá okkur. Já, það er alveg magna. Og það er ekki okkar val. Nei. En, já. Þannig að, já, ég er ekki alveg komin í þetta stöð út af því að það var byrjað ofsnemma sem sagt Já, ég skil. í kringum mig. En þetta er samt svona, þið með alveg senda okkur ef þið hafið eitthvað hot take á þetta. Já, endilega sendið inn út af því að, já, við erum... Hvenær á að byrja að hlusta á jólalög? Þetta er rosalega svona mikið umdeilt. Já, myndi ég þetta segja. er mjög umdeilt. En sko meira umdeilt er hvenær á að skreita. Já. Og hvenær á að taka niður skreitingar. Já, allt jólin eru mjög svona Þau eru mjög svona, umdeilt. þau eru grásvæði. Þau eru grásvæði, já. Nei, en sko, að því að ég er alveg þar, Mm. þá þurfum að við höfum verið hræðilega lélega að skreita sér. Já, við erum ekki búin að vera góð. Nei, alls ekki. Nei. En, Við eigum líka 2 vittlisinga, já, en já, það er annar mál. sko ég er alveg þar að eins og tríið og eða með einhver svona jólasveina fígurur og eitthvað svona þannig, það megi fara niður helst bara beint eftir jól. Eftir jól er róma okkur aðeins. Sko seinasta lagi, annan Jan. Ég segi alltaf 4 með eitthvað svona fígurur, sko. Já, nei, ég er annan seinasta. En með seriór svona, þær megi alveg vera út í janúar, mögulega fram í febrúar. Sko, Af því að þær gefa bara kósi. nefnilega. Þetta er eina sem ég svona, sem ég leyfi í, þú veist, bara miðjan nóvember. Já. Seríur, út af því að einmitt, það verður svo dimmt, svo fljótt. Ég veit að þetta lýsir svo upp. Nefnilega, þannig að mér finnst persónlega að fólk megi bara setja upp seríuna bara mjög snemma. Og mér finnst sérstaklega þegar fólk setur á tríin sín frammi. Eða úti. Eins og stóra trí í garðinum okkar. Eða sem er eiginlega í garðin nágrannans. Já. En það er akkurat á mörkunum. Það er á landamærunum. Það er Á ógeðslega flott. landamærunum. Já, það er á landamæri. Já, það er geggjað. Leið og það er kveikt á því. Já, Að það er bara birtir aðeins. Mér er slegilegt að það er ekki búin að kveikja á því, sko. Já. En allavega, nú af jólatali, ég er með spurningu. Ég veit, alltaf jafn hissa. En ég ætla að fara með okkur í alveg hináttunum. Mér finnst rosa fyndið að þú segir það því að þú ert búin að fara svolítið upp og niður, fram og tilbaka. En þetta er alveg hináttunum. Ef það var að tala um eitthvað geimverur. Nei, ekki þannig. Ok, hvað veit maður? Já. Hver er draumastaðurinn til að fara í sólstandarfrí? Við rættum við daginn. Í þessum þætti? Nei, bara ég og þú. Ok, það er allavega gott. Við viljum ekki endur taka okkur hér. Þú veist svarið. Hvað með það? Flórida. Já, Flórida af öllum stöðum til þess að sóla sig í heiminum. Ég er að tala um það, sko.
Þú veist, við erum að tala að Bali hana og Bora Bora og Maldíveyjar og þú veist. Ok, sko, jú, Maldívs. Mhm. Mér langar, ég veit ekki, ég hef engan áhuga að fara til Bali. Nei. Saint-Tropez líka. Nó, já. En eins og við rættum, Flórida hefur allt. Nei. Víst. Nei. Jú. Ég bara rosalega Þú ósammála. ert með strönd. Já. Og það svona 90% líkur að það séu sundlaug. Það sem þú ert að gista. Þú ert með mall. Þú getur vesla ógislega mikið. Þú ert með það er ekki parturinn af því. Þú ert með Tarjei. Já, ok. Og Já, hvað er það? þú ert með Disney og Universal. Já, sem er geggjað. Þetta er allir pakkin. Já. Það ertu með allt. Þú getur gert allt í fríinu einu. Mic drop. Þetta er lagið. Þetta er bara... Nei, ég er rosalega ósamlegaður. Já, mér langar... Ok, fyrsta lagi að leika ógeðslega dýrtana í Bandaríkjunum. Akkurat núna að lifa. Alveg doable, sant? Já. Betur en hér. Já, það er allt betur en hér. Þú veist, Noregur er basically betur en hér, sko. Já, ég veit, en samt, það er líka dýrt. En, þú veist, ég var meira að hugsa, þú veist, eins og einmitt Phuket í Tælandi eða Maldíveyjar eða Seychelles, eitthvað svona eins og ég er að tala drauma sólstandar, þú veist, og þú er bara eitthvað Flórida, geggjað. Ég er ekki að tala eitthvað bara sem þú getur bara poppað út núna, skilur. Ég tala draum af staðin. Þá væri það mögulega bara Saint-Tropez, en annars er það Flórida. Hvernig er það draumastaðurinn? Þú hefur farið til Flórida. Þetta er magna. Nei, ég veit ekki, þú veist, ég hljóma svo kjáralega núna, en mér langar ekki beint að fara á Bali af því að það er annarhver túristi á Bali og þú fær matareiturinn sem heitir Bali Belly. Já. Þegar þú mátt ekki eins og hampustæði. 100%. Ég er svo skítrætt við að það er þið sett eitthvað í matinn minn ef ég myndi fara til Asíu. Þess að langar mér ekki til Asíu. Nei. Já, þegar hún meinar eitthvað í matinn þá er hún að tala sem sagt kjöt eða fisk eða eitthvað. Já. Frekar heldur en eitthvað svona eitthvað líf. En já. Og bara svo menning heilla mig ekki. Nei, ég skilji. Og já, ég hef heyrt að Maldív sé samt svo ofmyndið. Já. Að það sé rosa mikið svona Instagram versus reality. Já, það. Já. En það er bara sem ég hef heyrt, en ég náttúrulega hef ekki farið ángað. Þannig að já, það væri þá Saint-Tropez af þessu öllu. Og Flórida. Sko, ég er með rök. Já, ég veit. Já. Svo ég ætla ekki bara að fara til Phuket því að ég sé því hvít stelpa. Það var ekki það sem það er ekki það sem ég meinti. Oh my god. Ok, Mr. Worldwide, hvert verið þitt? Þetta er nýbúin að raka mig. Krist. Það var náttúrulega svolítið kaldæðislegt að þú sést að spyrja mig að þessu því að þú getur verið í sólbaði í svona millisekundu. Ég veit. Og ég veit ekki hvort við rætti þetta, en mér er alveg sama. Þá ætlum ég að ræða þetta aftur. Þetta er, við fórum til tenni í fyrra. Og þessi maður sem er, já, hann er fullorðinn einstaklingur. Kendi mér að hafa borið spraysólverðina vitlaust á hann. Að því hann vissi ekki að það þyrfti að dreifa úr henni. Já, þetta er spraysólverð, þú sprayir þig yfir allan. Þannig að hann kendi mér það að hafa brunnið. Þú settir hann á mig, ok? Ég held þetta væri no-brainer. Nei. Að þú nuttar henni síðan. Ok, horfðu á mig. Er ég eitthvað sem fer reglulega í sólbað? Þú veist? Nei, en þetta er bara þetta er svo, ég bara bjóst ekki við að þurfa útskipta fyrir þér. Þetta er spray sólöð. Já. Þú sprayir hann á þig. Og svo búið. Nei, svo búið. Ok. Sumra er ekki fara neitt, ok? Nei, ok. Við erum bara ósamlega. Endilega, segja mér, hvað ætlar þú að sitja í skuggarum? Getur svara.
Nei, þetta er bara komið með betri sólaörn, ok? Sko, mig langar helst að vera í Karibíahafinu persónulega, út af því að einmitt það er bara rosalega gott viður hana yfir höfuð Já, og það er svona island lifestyle sem ég dyrka. já, Þannig að ég er að hugsa einhverja af eyjunum, þú veist, eins og Barbados eða, þú veist, Trinidad, Tobago, já, Saint Martin, þú veist, Saint Lucia, þessar eyjar, skilur. Það er svona í rauninni draumurinn að vera þar. já. Ég skulle að joina þið með Margarítu í hönd. Já. Hver veit að við tökum þetta bara á næstunni? Já, En já, ég var byrjað það. byrjum þetta. Í dag, kæru hlustundur, erum við stödd á Ítalíu. Við erum á byrjunarreit endurreisna tímabilsins í Flórens að baða okkur í toskanskri sól. Þannig að þetta átti rosalega mikið við. Ég skil. Þannig að spurningi mín sem sagt. Flórens var vagga endurreisnarinnar sem þýðir kannski ekki mikið en í stuttumáli að þá væru við ekki hér í dag með mikrofóna fyrir framan okkur án Flórens. Það sem að tæknin væri ekki komin á sama stað, er ég að meina. Ertu viss? Já, það í rauninni endurreisni leiddi svo mikið út frá sér. Ok. Í hvað var það sem sagt þróun? Já, mér finnst iðnbyltingin hafa haft meira áhrif. 100% hún hafði meira áhrif en innbyltingin hefði örugglega ekki átt sér stað nema að það sem gerist í Flórens. Já. Það er mitt tek. Þið með endilega vera ósamlega mér. En já, þetta er mín afstæða. Ok. En ég er ekki að fara að tala um endurreisnina út af fyrir sig í dag. Ég er að fara að tala faðir ítölskunnar, tungumálið, þar að segja. Og einn áhrifamesta höfund mannkyns sögunar, hann Dante Alighieri. Það sem hann skóp með sínum guðdómlega gleðileik er enn þann dag í dag að móta hvernig við hugsum án þess að við gerum okkur grein fyrir því. Já, svo sannarlega. Mm-hmm. Margir sem veit ekki hver Dante er en þekkja Dante Inferno. Já, einmitt. Dante Inferno og þú veist, kannski að flesti þekkja Inferno í dag og Dan Brown sem er ekki sérstaklega góður hlutur en það er hann mál. En hann Durante degli Alighieri, kallaður Dante, fæddist í Flórens árið 1265, eitthvað tíman í maí eða júní. En myndi þú sagðir ítölskunni eins og við þekkjum í dag en ítölskan var ekki saminu fyrir heimsstyrjöldinni? Aha. Nei, það var fyrir það. Það var ekki langt fyrir. Nei, það var 1865 minnum mig. Það er eitthvað því tímabili. Já, ok. En já, ég kem út í það. Ok. Engar ágjur. Á þessum tíma var Flórens í efnahags- og fólksfjölda sprengju og er byrjað að móta sinn sess sem áhrifamikil viðskiptaborg. Það fylgdi með sér uppbyggingu og eru sumar af frægustu byggingum Flórens settar af stað á þessum tíma. Til dæmis Santa Maria del Fiore, dómkirkjan, og Palazzo Vecchio, sem er sem sagt stjórnarhúsið á þeim tíma. Já. Og sem sagt Palazzo Vecchio kannski er ekkert mjög þekkt á Íslandi sérstaklega en þetta er á Piazza della Signorina og er mjög flott. Ok. Þetta er betur bara ráðhúsið á þessum Já, tíma. á þessum tíma, já. Á þessum tíma. Maður þarf alltaf svona íta undir það. Já. Þetta er það ekki í dag, minni Nei. mig, en það var það á þessum tíma og í langan tíma. Þessi tími var mjög gjöfull fyrir þá sem vildu græða pening og einhverjir bændur úr nærliggjandi sveitum gátu farið til Flórens og stór grætt sem var ekki venja sem sagt bara eiginlega neinstar Nei. á þessum tíma. Alighieri fjölskyldan var ein af þeim. Hún var ekki með hefðarlega fortíð, þar að segja að þau áttu ekki fræga forfeður, en þau voru með eftirnafn sem var ekki algengt á þessum tíma. Það var frekar fyrir þá sem voru efnaðir og virðulegir í samfélaginu. Þau voru ekki með ótæmanlegan sjóð en þau voru vel stæð. Pabbi, afi og frændur hans höfðu grætt rækilega á peningaviðskiptum sem þeir síðan fjárfestu í aðra hluti.
þau voru það vel stödd að Dante þurfti ekki að vinna. Þannig að miða við bara mjög fín. En einmitt, það verður að nefna sérstaklega að þau voru samt ekki í svona hæstu hæðum. Þau voru bara millistéttar. Voru millistéttar. En kannski svona ofar millistéttar. Já, upper middle class. Exactly. Þetta nefnilega kemur sögunni við seinna mér. Ég skil. Helvitið og allt það. Ekki helvitið sérstaklega, en öðrum part sem ég mun komin á. Okay. Dante hafði mikinn tíma til lærdóms. Hann sökti sér ofan í bókmenntir, pólitík og meira að segja herkensku. Hann tók meira að segja þátt í hernum og í sem sagt þá úrstunni sérstaklega við Campaldino 1289. Áhugavert. Og þar sem hans flokkur í Guelfi vann mikinn sigur á Ghibellini flokknum. Hann var einn af riddurum Guelfi flokksins. Nú þurfum við að taka smá hliðardúr og fá smá samhengi á miðaldar pólitík á Ítalíu. Hliðardúr, ekki útidúr. Svona hliðardúr. Ok, Þetta er nýtt. ég skil. En já, ertu ekki til í að tala um miðaldar pólitík á Ítalíu? Vistu, ég brenn fyrir það. Yay! En já, hver dýrkar ekki miðaldar pólitík? Ég. Ok, ég mitt, hún er svo flókin að hún lætur Rubik's Cube lít út eins og tómt A4-blað. Já, svo sannarlega. En í ótrúlega stuttu máli þá skiptist Ítalía í 2 flokka, Guelfi og Ghibellini. Guelfi, sem Dante var partur af, var stuttur af páfanum, á meðan Ghibellini voru stutt af keisara heila rómverska keisaraveldisins. Já, eins og Cæsar var. En var hann ekki Holy Roman Emperor? Nei, það kemur eftir á með honum Karla Magnúsi. Ok. Hann var keisari Rómaveldis, venjulega Rómaveldis. Já. En heila rómverska keisarveldið er Og svo annars. hefur verið Napoleon þetta. Já, hann er einn af þeim seinustu í rauninni sem Já. eru keisari heila rómverska keisarveldis. Þetta er einstaklega flókið. Já. Og ég ætla ekki að fara út í þetta. Nei. Þetta skiptir engum máli. En þeir sem sagt þá Guelfi og Ghibellini voru sem sagt í rauninni sikkur hlutin af Ítalíu sem voru stuttir af mismunandi hlutum og í rauninni er þetta sem sagt hugmyndafræðilega deila milli flokkana. Ok. En á sem sagt grunnstíginu í rauninni með öllum manneskjunum þá var þetta mun frekar persónlegra og voru frekar deilur fjárhagslega hluti og efnahagslega hluti frekar heldur en eitthvað hugmyndafræðilegt. Ok. Þannig að já, þú varst ekkert endilega Guelfi bara út af því að þú varst fylgjandi páfans. Þetta var bara út af því að þú sást tækifæri að græða eitthvað meir út úr þessu. Alltaf að græða. En Guelfi flokkurinn var ráðandi í Flórens á þessum tíma eftir að hafa hent út Ghibellini flokknum úr stjórn 1267. Við verðum líka að skilja að Flórens á þessum tíma var mjög hættuleg borg. Ofbeldi, hatur, hefndir og spilling var gegnumgangandi götur hennar. Og það er upp úr bardagunum við Campaldino sem Dante byrjar að starfa fyrir stjórn Flórensborgar sem var eins konar lýðveldi á þessum tíma og var mjög nútímalegt fyrir miðaldir. En þetta er ekki lýðveldi eins og við þekkjum það í dag að engu leyti. Nei. Og hann varð líka priori, er þetta kallað. En það er einn af 6 mikilvægustu mönnum borgarinnar. Þannig að þetta var svona ólígarkía, svona fámennistjórn í rauninni sem sá borgina. Ok. Þannig að þetta var eins konar lýðveldi en ekki lýðveldi þar sem fólk kaus og blei. Einmitt. Eins og segja bara ekki það sem við þekkjum í dag. Nei, alls ekki. Hann gegndi þessum embættum alveg til 1302 þegar páfinn býður honum að vera sendiherra Flórens í Róm. Og einmitt, þá fer hann þangað að gegna því embætti. Allt var í blússandi siglingu hjá Dante okkar. En það entist ekki lengi hjá honum.
Það var nefnilega smá vesen innan Guelphi-flokksins. Það voru sumir sem voru ekki nógu sáttir með hvernig þetta fór fyrir sig og þeir voru ekki með nógu stóran hluta á kökunni. Þar af leiðandi þá skiptist flokkurinn í tvennt, í Guelphi Neri og í Guelphi Bianchi, sem svörtu guelfanir og hvítu guelfanir. Voru þeir svartir og hvítir á hörund? Nei, alls ekki. Ok, ég ætla að segja það. Nei, þetta ég fann enga útskýringu af hverju þau hétu svartir og hvítir. Já. Ég fann ekki neitt, en í rauninni skiptir ekki öllu máli af hverju. Nei. En það er samt ekki gott að hópurinn sé að skipta svona. Yfir höfuð? Já. Já, nei. En þetta hafði ekkert með hörundslit að gera. Nei, ég er ekki að meina það, bara almennt séð. Já, yfir höfuð, já, 100%. Það er ekki gott merki ef að svona flokkur skiptist niður í fleiri deildir. Ný. Eða flokka. Nei, svo sannlega ekki. Og einmitt Dante tilheyrði sem sagt hvítu. Já. En þeir svörtu tóku við völdin í Flórens því að þau höfðu stuðning páfans. Þannig að páfinn fer frá því að vera stuðningsmaður allra Guelphi yfir í það að vera stuðningsmaður svörtu Guelphi. Ég skil, en samt er Dante að vinna fyrir páfan. Það í rauninni bara sundraðist leið og hann mætti, þannig séð. Ég skil. Einmitt að þar sem að Dante var í hvítaflokknum að þá var hann óvinnur ráðandi stjórnmálaflokka í Flórens. Hann var kærður fyrir alls konar glæpi innan gæsalappa. Að sjálfsögðu. Og þetta það sem sagt svona, hvað heitir þetta? Svona the decree. Ég veit ekki hvað maður kallar þetta á íslensku. Nei. En allan að þetta skrifað í aðalbækur Flórens. Alighieri Dante dæmdur fyrir illgjarna málsókn, smygl, falsheit, sem sagt lega, svindl, bruðl, ólöglegan hagnað, barnaníð og hann þarf að borga 5.000 flórínur í sekt. Hann má aldrei aftur gegna neinu opinberu embætti, eilífðar útlegð í fyrirlitningu og ef honum náð, settur á bál, svo mun hann deyja. Já. Og þetta frá 10. mars 1302. Og þar af leiðandi varð Dante útlægi frá sinni ástkæru borg og hann mátti aldrei aftur snúa og náði aldrei að kveðja hana. Flórens. Já. Við verðum að skilja að Flórens var hans heimastaður og hann dýrkaði borgina. Já. Hann elskaði Flórens ótrúlega. Þannig byrjaði langa útleiðin hans Dante sem var hrikalegt áfall fyrir hann en mjög mikilvægt að sama skapi. Hann ráfaði mið-norður Ítalíu verandi gestur í hirð lávarða á hverju svæði. Það á þessu tímabili, haldið á milli 1306 og 1321, sem Dante skrifar meistaraverkið La Commedia, sem betur þekkt sem La Divina Commedia, eða hinn guðdómlegi gleðilegur. Já. Það síðan 1321 sem hann deyr í Ravenna og þar hvílir hann enn. Ok, enn í útlegð. Já. Hann fekk aldrei eftir að snúa tilbaka. Nei. Ótrúlega leiðilegt. Með hvað hann elskaði borgina mikið, sko. Einmitt. Við þurfum aðeins að tala bókmenntaferil Dante. Hann skrifaði mikið í sinni tíð og hann þekktur í dag sem mikilvægasti höfundur Ítalíu. Sem svona smá putti í andlitið á þessum. En af hverju? Það það hægt að segja eitthvað sem mikilvægasti, en já. Hvað þýðir það í rauninni? En ég meina margir kannast við nafnið. Já, 100%. Og einmitt, það búið að gera mikið úr þessari bók. Já, 100%. Myndirnar úr henni eru vel þekktar, sérstaklega. Já, 100%. En hann skrifaði mikið af fræðiritum og var vel metinn af kollegum sínum. Hann skrifaði á latínu sem var ennþá fræðimannstungumál Evrópu. Og á þessum tíma var hugsunarhátturinn sá að latínan væri öðri verkamannstungumálunum
eins og flórensku, napolsku, fenisku og svo framins. Já, að því að alla borgina voru með sitt eigið tungumál. Mhm. Það var í rauninni ekki bara mállýskur. Nei, þetta voru tungumál. Tungumál. Og einmitt, það er rosalega umdeilt enn þann dag í dag með þessi tungumál. Já, en þetta er líka svona í Frakklandi. Já, og einmitt, þetta eru sérstaklega á svona sagt, í rauninni svæði Rómaveldis. Það var rosalega miklu deilur tungumál Já, enn þann dag í dag og einmitt, hvað er tungumál, hvernig horfum við á tungumál, hvað er skilgreint sem tungumál. einmitt. Það eru mjög margir ósammála. Já. Þegar það kemur eins og ég er með mjög sterkar skoðanir Ég veit það. hvað þetta varðar. En já, latínan, hún átti að geta tjáð flóknari hugtök og erfiðara efni. En Dante var ekki sammála. Því hann var á því að þessi dialetti á Ítalíu eða sem er nefnilega ekki það sama og dialekt Já. á ensku. Mállýska. Þetta er ekki mállýska, dialetti er sitt eigið þing á Ítalíu. Ok. En já, hann taldi að þær voru jafngóðar þegar það kom að því að tjá hugmyndir. Hann var líka því að þetta hjálpaði fólki sem var ekki partur af elítunni og fekk ekki latínukenslu að komast í tæri við þekkingu sem það hefði annars ekki haft tækifæri á. Algjörlega. Hann var svo hlynntur því að skrifa á dagstaglega tungumálinu að hann skrifaði heila ritgerð það á latínu sem heitir De Vulgari Eloquentia sem er sem sagt málvísi dagstaglega tungumálsins. The Vulgar. Þar sem hann greinir frá málvísi verkamanns tungumálsins. Hann hafði svo mikla ást á því og þá sérstaklega sínu tungumáli, flórenskunni, að hann skrifaði í öðrum texta hversu mikið hann gerði svo. Og þetta gerði hann á flórensku. Fyrir þessu lík ég að ég elska ekki tungumálið eingöngu. Heldur sanna ég, þegar ég kemst í tæri við hana, fullkomna ást. Þannig að hann er mjög, mjög harður. Já, mjög svona ástríð fullur. Mjög. Og hann er það í skrifum. Hann stoppaði ekki þar. Hann spáði fyrir að dagstaglegu tungumálin myndu taka yfir og skrifar hann í öðru verki: Þetta verður nýja ljósið, nýja sólin. Það mun rísa þar sem venjulega hefðin mun setjast, það er latína, og mun gefa ljós í lit á það sem er í myrkri og skugga, þar sem hefðin hefur ekki getað lýst. Já. Og einmitt, Dante var ákveðin völva í þessum málum því að í dag er töluð ítalska og latínan er búin að deyja út og einmitt bara eða allstar. Bara fræði tungumál einmitt. Í dag. Notið í læknisfræði og lögfræði. Já, sko, latínan er ekki notuð til þess að tjá hlutin Nei, hún er bara notið yfir heiti. Hún er einmitt ennþá lifandi út af því. Já. En það sem er eiginlega búið að taka yfir latínunni í dag er enskan, sem fyndið að við höfum eitthvað ákveð svona fræði mál. Já, algjörlega. En við getum ekki tala Dante án þess að tala þríleikinn. Ég verð nefnilega aðeins að tala hvað hann er og hvernig áhrif hann hefur haft á heiminn. La Divina Commedia, eða La Divina Commedia, hvernig þú berður þetta fram? Allana, það er langt ljóð skrifað á flórensku. Já. Sem er mjög mikilvægt í miðaldarsamhenginu. Það er skrifað í 14.233 endekasillabi, eins og við kalla á ítalsku, sem eru 11 atkvæða línur. Þessar línur skiptast í þá 3 línur, sem sagt, það eru 3 línur alltaf saman og það er kallað tersína. Okay. Og þessi tersína er með ABA, BCB og svo framvegis rímu. Og ég er að nefna það út af því að þessi uppsending er kölluð terzína dantesca í dag á Ítalíu, eða dantesísk tersína. Já, bara kend við hann. Já, og einmitt pældi því að þetta er ennþá það mikilvægt að heil uppsetning, ljóða uppsetning er kend við þig.
algjörlega. Þú veist, það lítur að segja eitthvað. Þetta er síðan skipt í 100 kanti eða söngva og þeim síðan skipt í 3 kantige eða kvæði. Inferno, Purgatorio og Paradiso. Ok, ég er ekki alveg með hennan ljóða orðafóra á hreinu, þannig að ef einhver er með eitthvað vita á þessu og máttu endilega senda inn og segja mér hvort að þetta sé eitthvað, heiti eitthvað annað. Já, En já, þetta er svona að minni bestu getum. algjörlega. En já, það er ástæða fyrir þessum þrenningum. Það sem að Dante var mikill svona talnafræðingur og sá í rauninni mjög mikilvægi þrenningunar og þá sérstaklega þá heilugu þrenningunar. Já, Þannig að þetta kemur allstaðar fyrir í ljóðinu. ok. Sérstaklega ef að fólk les eitthvað af því og þá mun að sjá alltaf einhverja þrenningu hér og þar. Já. Það er alls ekki ofta sem við erum í ljóðalestur í þættinum en ég verð að segja fyrstu 3 línunar. Já. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via è smarrita. Vist það geggjað. Já, En í þýðingu Einars Thoroddsen sem kom út 2018 þá þýðir hann þetta sem á æviferðar minnar miðjum degi í myrkri þrungnum skó ég stattur var og vilst ég hafði burt af beinum vegi. Þetta eru mjög fallega línur. já. En hvað er þetta? Hvað er svona Er merkilegt þetta ekki við svona eitt af þeim verkum sem eru allt og ekkert á sama tíma? Að miklu leyti. En það er í rauninni svona rauðu þráður í gegnum allt verkið. Ok. Í grunninn er þetta mann, í Dante í rauninni, hann er aldrei nefndur en þetta er basically Dante, sem er að reyna að finna björg. Þegar ég segi björg þá meina ég kristilega björg. Salvation. Já, salvation. Því þetta er í rauninni Dante að reyna að finna sér sálarró. Já. Og það er rosalega mikið svona fram og tilbaka varðandi hvort þetta sé stramkæðulegt kristið verk eða hvort þetta sé mjög sálarlegt verk. Já. Bara hans eigið. Og einmitt það er mjög mikið ef maður lesi þetta að maður sér hvað útlegðin hefur haft mikil áhrif á hann. Og þetta verki er fullt af táknum og líkingum sem tákna þá mismunandi hlutum af sálarlegum hlutum. Það að hann finni sjálfan sig í myrkum skó þar sem hann finnur ekki rétta veginn er tákgrænt að hann sé villtur í lífinu og veit ekki hvað hann eigi að gera. Og þessi skóur er líka ták fyrir lífstíl syndgunar í kristilega samhenginu. Ja, það er Ég veit það. svona opinbera lýsingin á þessu. Á meðan hann reynir að klifra út úr skóginum þá hittir hann 3 dýr. Pardus, Alonsa, Ljón, Aleone og Úlfinju, Lupa. Þau eru öll tákn fyrir 3 helstu syndir samkvæmt biblíunni. Losti, hroki og græðgi. Hann er ekki að koma sér úr skóginum og þarf að fara aftur ofan í hann. Það að hann komist ekki út vegna þessara dýra er líka ákveðið tákn. Já. En ofan í skóginum hittir hann draug Virgils, frægasta ljóðskáld Rómverja. Og er hann tákn fyrir skynsemi mannkins. Hann leiðir hann í gegnum helviti, hreinsunarheldin og paradís. Og að paradís þar segja. Út af því að þar tekur Beatrice og San Bernardo við. San Bernardo er dýlingur í kristinni trú en þessi Beatrice, hún var stóra ástin í lífi Dantes. Bice Portinari var dóttir mikils bankamanns í Flórens sem var einn af priori borgarinnar. Eins og Dante. Ja, akkurat. Þau voru mjög vel stæð í hæstu aristokratískum hæðum Flórens. Hann Dante sá hana 2 í sínu lífi. Þegar hann var 9 ára og 18 ára. Og þetta var ást við fyrstu sýn. Hann dáði og dýrkaði hana en þau giftust ekki. Þau voru nefnilega ekki á sama stað félagslega. Nei. Hann var orðinn merkismaður í borginni, búinn að gefa út þó nokkra texta á og gegndi mikilvægum embættum í borginni, en hann var bara Alighieri. Einmitt.
Það að þau sáust í sama boðinu hefði verið óhugsanlegt. Þar með náði hann ekki að komast nálægt henni og giftist hún því Simone de Bardi 1287. Það var líka mikið áfall fyrir Dante þegar hún dó síðan 1290, aðeins 25 ára gömul. Já, ok. Það var lítið vitað þeirra samband, hvort það hefði verið eitthvað sambandi yfir höfuð, en hún hefur svo sannarlega haft mikil áhrif á hann þar sem hún, undir nafninu Beatrice, tákgerfi sálarlegar björgunar fyrir hann. Ok. Í seinni tíð hefur þessu sambandi verið líkt við Rómeó og Júlíu. Gleðileikurinn var vinsæll á meðan Dante var á lífi og var dreift hirðinar sem hann var gestur hjá. En eftir að hann deyr þá springur þetta út og verður frægasta verk þessa tíma. Já, og mjög frægt verk enn þetta í dag, mætti alveg segja. Það það, 100%. Þótt það sé kannski ekki mikið lesið. Ekki eins og það var, alls ekki. Nei, en þá bara oft svo mikið vitnað í það. 100%. Það voru margir sem krefjuðu það, gagnrýndu það og allir á þessum tíma kunnu að minnstakosti nokkur vers. Jafnvel þeir sem voru lægst á félagslega skalanum kunnu einhver af tersinus. Og í gegnum tíðina þá hefur þetta verið partur af bókasafni lærðasta fólks Evrópu en þann dag í dag. En hvaða áhrif hefur þetta haft á okkar líf? Það eru nokkri hluti sem gera hann svona langlega. Í fyrsta lagi þá hefur gleðileikurinn verið innblástur fyrir því hvernig við sjáum helvíti í dag. 9 hringir helvítis kemur frá honum til dæmis. Þar sem hver hringur verri, því dýpra sem við förum. Og þar sem 9. og alvarlegasti hringurinn hringur sviks. Og þar Lúsifer sjálfur sem sér yfir því. Ég skil. Það líka fullt af setningum sem eru frægar úr verkinu, eins og Lasciate ogni speranza voi centrate, eða sleppið voninni þið sem hér gangið inn, sem stendur á dyrum helvítis. Já. Hann líka kallaður faðir ítölskunar eða sá sem bjó til ítölskuna, sem skrítið að einhver hafi búið til. Einmitt. En ítalska nefnilega tungumál sem búið til, eins og Esperanto. Já, en það er svo skrítið að ég var að segja að hann hafi búið til þegar það verður í raun ekki svona... Hann hefur ekkert að gera með það, þannig séð, sko. En já, þegar það var verið að sameina Ítalíu, þá ákveðu Vittore Emanuel annar og Garibaldi og fleiri að það þurfti að hafa þjóðartungumál. Það var því ákveð að taka upp tungumál frægasta rithöfunds Ítalíu, Dante. Annað sem var ástæðan fyrir valinu, það því að hann var ekkert svo fyrsti sem skrifaði á svona dagstaglegu tungumál í Ítalíu. Alls ekki. Þú veist, Franco Provençal var komið löngu undan og var svona eitt af því fyrsta sikileiska og veist, fullt af öðrum tungumálum. En aðal ástæðan fyrir því að þeir völdu flórenskuna var í rauninni bara út af Inferno, eða veist hann að gleðileiknum. Og þetta var svo ógeðslega stór texti að það var svo ógeðslega mikill orðaforði sem var skrifaði niður. Algjörlega. Sem hin tungumálin hefðu ekki. Nei. Þannig að það eitt af stærstu ástæðunum fyrir því að fólk, þau völdu þetta fram yfir allt hitt. Það er út af því að það var bara svo ógeðslega mikið efni til. Og einmitt varðveittist bara svo ógeðslega mikið af orðaforðunum. Þannig að það frekar magnað að þú, ef þú kannt ítölsku í dag, þá geturðu lesið ágætlega þennan texta. Og hann hefur rosa lítið breyst. Þetta var náttúrulega einhverja breytingar gerðar. Já, það sjálfsög, og bara öðruvísi líka bara talandi. Já, 100% sko. Það er náttúrulega ekkert hægt að vita nákvæmlega hvernig þetta var borið fram, en þetta var svona í rauninni hvernig haldið var. Algjörlega. Og einmitt, það fólk sem kallar hann maðurinn sem bjó til ítölskuna, en það er náttúrulega meikar enga sens. En hann setti bara sitt eigi tungumál, flórenskuna, á blað, en hann samt sem áður bjó til fullt af nýjum orðum. Já. Og kallast þetta í dag dantismar. Og það svona fullt af einhverju dóti sem hann tekur úr latínu til dæmis og
setur bara í sitt eigið tungumál þú veist, þá sérstaklega hluti eins og þú veist, eitthvað svona stjarnfræðilegt sem var ekkit endilega í þessum tungumálum Nei, en eitt þannig, þú veist, eins og þú veist, Sam og Jónas Hallgrímsson geður sín tíma, skilur en já, og það eru fullt af svona dantismum sem eru ennþá í ítölskunni í dag en það fækkar alltaf dag fyrir degi Já. og í rauninu svona þriðja ástæðan fyrir því að það var ákveðið að nota flórenskuna er út af staðsetningunni Hún er svo miðsvæðis. nefnilega þetta er nefnilega fyndið að þú eitthvað frá Sikilegu og eitthvað frá Feneyjum með sín eigin tungumál þá Veneto og Sikilegsku Já. að þegar þeir tala saman þeir skilja ekki orð Nei. en einhver sem talar napólsku og flórensku sérstaklega á þessum tíma Já. þeir gáttu skilja hvernig annar mjög vel og napólska og sikileiska skildist ágætlega á milli Já, já. en bara í rauninni því lengra Lengra. sem var á milli Algjörlega. þannig að Flórens sem rosa mikið miðja var ákveða setin og já, það er svona aðal ástæðan í dag fyrir þessu Geggjað. en já, þetta er svona Þetta er Dante. þetta er Dante og einmitt, það er náttúrulega bara ómetanlegt hvað hann hefur haft mikil áhrif Algjörlega. og einmitt, það er ennþá verið að vitningin í dag tölvuleikir, Já. Kvikmyndir, þættir, já, bara nefndu það sko list. list, Mjög mikið í list. mjög mikið sérstaklega gennum tíðina sko Já, á miðaldar endurist á tímabilinu sko já, algjörlega. þannig að þetta er mjög mikilvægur maður í samhengi menningu Já, bara Evrópu myndi ég að segja sammála. en já, En já. takk fyrir að hlust í dag Mm hún að því að minnstu veist að lært eitthvað vonandi skemmt ykkur Já, svo sannarlega. og En annars þá bara heyrstu. já, Það ekki. bara takk í dag Takk. Bye. bye